byw mewn castell naw, heb Medrod, heb Gwalia. Ysgrifennwyd a dylunwyd gan Sarah L. Dolan, cyfieithwyd gan Claire Healy. Ymwelydd pwysig. Roedd pawb yn y castell yn siarad. Wyt ti wedi clywed? Be? Yn ymweld â ni? Pwy ydi o? Pryd fydd o'n dod? Roedd pawb yn y castell yn brysur yn paratoi ei hunain. Pa esgidiau dylwn ni wisgo? Lle mae'r drych? Pa gleddyf dylwn ni ddefnyddio? Pa geffyl dylwn ni farchogaeth? Roedden nhw'n rhy brysur i sylweddoli Medrod, cath y castell. Ble mae fy nghofleidiau? Ble mae fy mhysgod? Roedd pawb yn brysur yn tacluso'r castell. Ysgubwch a llawr! Cewch wared ar llygod! Caiwch a drws! Roedd pawb yn brysur heb law am Medrod, a oedd yn brysur yn cysgu. Roedd y diddanwyr yn brysur yn ymarfer. Do, re, mi ar gyfer VIP. Very important person. Ar un law. Roedden nhw'n rhy brysur i sylweddoli fod y llygod yn ôl, ac yr rhy swnllyd i glywed nhw'n canu. Do, re, mi. Roedd pawb yn brysur yn y neuadd fawr yn paratoi. Ble mae'r saer? Cneuwch a tân! Cneuwch a canhwyllau! Mi fydd hi'n wledd i weddu brenin. Roedd pawb yn brysur yn paratoi'r castell ar gyfer yr ymwelydd. Cewch wared ar gath na! Sut ddaeth y llygod yn ôl i mewn? A cheiwch a drws! Pwy sydd mor bwysig? Yn fwy pwysig na fi? Pwy sy'n dŵad i'r castell? Pwy yw'r VIP? That's nice.